Dagiti Proverbio 16. Agplano ti tao, ngem ti Dios ti mangngeddeng. Nalabit nga ipagarupmo a husto ti amin nga aramidmo, ngem ti Apo ti mangtingiting no ania ti panggepmo. Dawatem ti Apo a bendisionanna dagiti kayatmo nga aramiden, ket agballaygika iti panangibanagmo kadagiti panggepmo. Adda panungpalan ti amin a pinarsua ti Apo, ken pannakadadael ti panungpalan dagiti managdakdakes. Kagura ni Yahweh ti amin a napalangguad, pulos a dina ipalubos a malisianda ti pannakadusa. Agtalinaedka a napudno ket pakawanento ti Dios ti basolmo. Agbutengka iti Apo ket awanto ti dakes a mapasamakmo. No maay-ayo kenka ti Apo, mapagbalinmo a gayyem dagiti kabusormo. Nasaysayaat ti bassit a patgedan a saan a sinasaur, ngem ti adu a saan a nalinteg ti pannakatengngedna. Sika ti agplano ngem ti Apo ti mangiturong kadagiti aramidmo. Agsao ti ari babaen iti nasantoan a pannakabalin. Husto amin a pangngeddengna. Kalikaguman ti Apo ti husto dagiti pagtimbangan ken dagiti pagsukatan ket awan sinasaur iti panaglako. Saan nga ipalubos ti ari ti dakes nga aramid, ngamin ti hustisia ti mangpapigsa iti turay. Maragsakan ti ari a dumngeg iti pudno ket ayatenna dagiti agsao iti kasta. Tarigagayan ti masirib a paragsaken ti ari. No agpungtot ti ari, mabalin nga adda matay. Mayarig iti parabur ti ari kadagiti ulep a mangyeg iti tudo, kadagiti maudi a tiempo ti tudtudo. Adda biag sadiay. Nasaysayaat nga adayo ti kinasirib ken ammo, ngem ti balitok ken pirak. Agdaliasat ti naimbag a tao iti dalan a mangliklik iti kinadakes. Kitaem ngarud ti papanam. Mabalin nga isu ti pakaisalakanam iti biagmo. Agturong ti kinatangsit iti pannakadadael, ket ti kinapalangguad iti pannakatnag. Nasaysayaat ti napakumbaba iti sidong dagiti napanglaw, ngem ti maysa kadagiti napalangguad ket mairamanka kadagiti sinamsamda. Ipangagmo ti maisuro kenka ket agballaygikanto. Agtalekka iti Apo ket naragsakkanto. Mabigbig a mannakaawat ti tao a masirib ken manakem. Nasaysayaat ti saona ket ad-adda a makaguyugoy. Iti imatang dagiti masirib, ti kinasirib isu ti ubbog iti biag. Ngem bambannog ti mangisuro kadagiti maag. Panunotem nga umuna ti masirib ti sawenna, ket ad-adda garud a manguyugoy ti ibagana. Mayarig iti diro dagiti makaay-ayo a sao. Nasam-it ti ramanna, ket nasayaat ti salun-atmo. Ad-adalan a kasla nalinteg iti imatang ti tao, ngem agturong iti patay. Gapu ti tarigagayna iti taraon, agsalukag ti mangged tapno mapedped ti bisinna. Biroken ti managdakdakes ti gundawayna a mangdangran iti padana a tao. Uray ti saona, kasla apuy a gumilgil-ayab iti dakes. Agiwaras dagiti managdakdakes iti parbo a sao. Parnuayenda ti riribuk ket dadaelenda ti panagagayyem. Allilawen ti nauyong a tao dagiti kaarrubana ket iturongna ida iti didigra. Agannadka kadagiti tattao nga umisem ken mangkidday kenka ta adda pampanunotenda a dakes. At-atiddog ti panagbiag ti gunggona ti nalinteg a tao, balangatna a nadayag ti ubanna. Nasaysayaat ti naanus ngem ti nabileg. Nasaysayaat a maiturayan ti bagim ngem ti iturayam ti entero a siudad.